Gusii. Umurobiri ukubwatia nigobe ine kwa Nayaeteire kiro monto asense gatomanya tuna Nayaeteire mwanchu murigereria bwegetaseni kya Ndizi TV oyo numoroberio okurukwa Nayaeteire oyo kugochera kera riskole Jumaine ense ya moninusu ya butuko asomoroberio igo mwanchu murigere ni otugutarira abaminto chinsemo ao chi ward ao ase county ya Kisii na bege county ya Nyamira kolende ritkole rero nigonda se bunge ya Kitutu chache South ase ward ya Bogisero ase na ikirenka ya bo Catherine oyo ore no Oborema na ndo iboretwe boigo omenyete no Oborema obwo ase miaka 15 nibere nacho gutumania mange amakongwa gweterera buno mwana munyaruka umwana ore no Oborema challenges chiri bagwetera gekwana kigwanga asakurwa mbabwate okonyorogoke usini amate yokonyorogoke ndochikumanya mange nga ine nararia ya Catherine agwetera asubugima bwae nakero kendo kubuli kwa enkoroki gocha soro mwanchu murigereria nende kero kurigereria morobere buno oyoiga naye nobwate keriora akore egere gokonya obugima bwa Catherine bogenderere buno mwana onde bwensi omunyaruka igaso morobere oyoiga none ikire asenka yabo abwasto gochigosanganere atoe pigicha nanda atomorenga kigima nganaki amenyire no Oborema segeke kigionsi na ria ya gwetera na inde mbakonyiki araganie ayo mwanchu murigereria kurwa Ndizi TV onyare ko ba goko mokonya nikerengeke neki umoroberio yoiga no gotegerera imegano yaba minto ari bagwetera makongu asenchera ya mogoseyende na botoku bakonya ase tokunyara mitandao yaito Ndizi TV News Digital abona nsema ya Facebook na baigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube igona bogo tubwatia ende otonyare ko bagotutumira kerengeri kiao igoro yomoro velio yoiga tobese gosuka ncheni gonkoro kwa Sara Nyarange wontita karibu sana baba how are you na naliro kwani abantu lingo chako morovelio tinginyole tinga tubwatia makobia karibu sana. Asante. So inona atambe. Anko ya uli kurukondi kia tueti. Chako tasoki para gete lakini nende tuaikire. Igombi. Na ngokire gokorora. Asante. Wono ntake totebe mwanchu murigereria ngana kiukorokwa na ndo tebe ga no tuli Kitutu chache sawa tugose tororo wao. Omotebi wotumeke kamereri. Ama tumanye uchako murobiri. Amali tanguruku Catherine kwambuka gigano aseito. Catherine kwambuka. Aiga no Bogisero ward. Kitutu chache South. Yes. Pia mono sana. Kerongo kurigereria Catherine noro monto umenyete no Oborema. Timaiti gose yeigitega tikabero kabaiga gose ni goiboire no muchando uyo. Nabana nyore tu. Ndi iboire Catherine. 5 ningiboy. Gose miaka rengo gwa 17. 17 ni goiboire 2005. Wano nintake karatu chako morobulio yoiga yani ongeresera soboime. Ayabona buno mwana omunyaruka oibuire no Oborema ngenchi kabire yiga. Negasi enkong. Abandi mbaro bakonyora mu basukano babibirema. Abandi mbarororo baibuire buna nayo ibuirega. Twangu muganonga na kibugima bwa obuli kuruyiburu gutira ekero menyete ne condition ye. No bakongu buli mama otemire kundenda bona nandi bona mbaka takonyara kugenda no nda akore kindi. Mino mbalenga muri Catherine 37. Ayeno yokalenga Njeno yo gatatu. Asaba nyaruka nayo monene Naro monene. Okay. Kwandole school ndi wacha kitukande school nikali najakirite class 2 bogere. Najakirite bogere mbona nakoleta matemo class 8. Nali wacha kitukande school ya kawaida useli abantu bali no Oborema. Ne abantu bali no Oborema. Ngoyo gokonyete kugenda ikoro ni maitenga amagani na mange y'abantu buna inwe mutakere binte binge anya gwate amaumino konyoroke na indi tali konyora besa byiga na ngoyo mukonye tukande school guse na kyo gosoma na kyo konyore fees
omonto nkonyetaga nkobe skuru nango akoro kubiri radio ndieki nero banyirite guchibagere bono tata no bangi kongakanira nere tata gachakanyora chali agaturungana kurwe koroba igo 3 minota iyo naroro lakini umyete bado tarira na basi pole ngasikia renge okora angi kwagacha chinyumba omonji yawe chinyomba gose mujengo renge mujengo twangi story ya 3 minota kianyore accident yaye bona aringi kwagacha inyumba nero bangi kwagacha Nairobi ya koroba agatereria kokube koroba ya gatatu akamia nararia ukoboro na chite nyagitari na chite Kenyatta ikiregana kiagenderete sayo ngero ko bwana lakini bona tagutara tambi mo nandika yali no ara guse no ara story aso ko bichipara lakini wali okay igo buna nyoto mu basuka noyo igasia ya butambi tari kunyara gukora buna gakoriro basira ngo no ko baligeri karomora mwansi batano na babere na inde na kino ni chibasi chigutoka no ne ndagera na kigutoka mukuri Catherine mama bano gatemete muri yibindi ne sister yane nero rubona agakora form 4 tachiti kanyara bese choko ndi school bana nero gakori gasi ya nyumba Nairobi nero gutoko agakora rumonde gasi ya nyumba obatumira kero muti okay bona yabunuru mwana munyaruka Mete amangana na mange abana basubati to gwetera bana banyaruka to gwetera ntubwata nonye na matukari to yombo chenu ntubwate amagani naro tubwata manga mange ngakia bono ogwikirani gwa magani ya yonsi sana sister ya nero ko tuma chibesa na gurubiri na kongu lakini chengo gena ndinya sambi ya mano baganko school bono ninde na abandi na guchinkole nandi ngwachituganchirana mwete muntu naro jiro mwana tuli komanya lakini mnoko na gukina ukumanyanga na bondiga tindi gutara umenya tase wheelchair bune yega kuna watu wengine hawakubali na kia kuirete ngika kia kuirete gucha gwanchirana nga ayitubwati magorora tari buna abantu bande juna kongu Catherine sana kero bangirite skuru nalibona nachite wanchirana munandi ndirieri emyakere ngwarengeri na ngomo ketu no moke na alingi juma nyetenga condition mune yega demo kuna gukina nalio gocha kono kuandastandinga na berega abongo chako batindi gocha gutara timbo atima kongo korera kindi yakuireka guyanchira na yebeko monyene nakiwachite guanchira na bande kuaroche abibuli babo kwanirete abana bamino bako yatamoyo gusinga kyochite guanchira na bonse sana mama nalingi ko ngomo alafu wana nenjegera na chite school nalina rucha abana banda abangi okanyora gali mbana kibaba ko base school ina bokorante aba nambara kwanza tuburuka ine bali bya na inti inumbali bali patabwati magoro banambaro batali koigwa banambaro batali korora no what friends abangi ase school ose naenka na abangi friends kabisa nkaibalire ndo sechinsanjire kabagoje nganye bali bacho okay mama minunga sikia kora Catherine aguri mere tu abantu chikondo chikonda gokora akareta yorende nekiagora bona no kanyara aguri mere no yegoito onyora dende dindo muntu murangi ekera chiro sana konde ingo gukurenda asengenjo obulendi bwa no bakonye sister yane naroro okay pia mama sana Catherine tuko na gusabanya saenga kerkende na igole chinchere chae onyoro bakonye buli bugwenderete kina boy alafu ntomanyetenga ubugima no bokongu bonegana na abantu bali babwata abibuli babo bonsi balikire bakana emirimo ubugima no bokongu bali guisanekiwa inungu isaneka muri na abana bamino guse nyaki ubugima buri muchando nororo muchando noro ntetonte bi Catherine bona na bakonyara linde tubuati bona mamango temali tugutuligeri bana konyara munandi sikugiga linde takogenda ogera bana naro kunsiburikira kirege igo muchando noro nonyene yubwendagira nonyene yubwechianga ngaimo korus chianga mubeke kirege ntasengencho kirente kitagete chibesa na beswanya nchiyo no bakongo
Tata soga tia chikuri oguna bokongo. Ngo kugurete wheelchair kwara nyitwarira segeka. Wheelchair oi na tu school na ringe karona ringe gana bato wheelchair. Igo ngwa gatwarira wheelchair sama tukamega. Nga kirenda kwari ko manage ko kora kende gionse. Bona haja jakidogo. Mama kumbuguli onsoki. Nando nyira nyina. Okay. Onyenya gitari kwa rwara aba akobereka usiba kubeke piki. Bakombereka banyiki bare bambike piki. Ungochi tubona kwa wheelchair nande. Umwalimu umuntu w'isukuru abagera. Abayete mwensi bali mu bwato mucando buno yose na bwikaete. Abana bali batu abana batano. Ige kabaraisi yake bona at least egagokianeri umucando buko nako. Lakini bado wheelchair yigo gusugumu tali ayo gusugumu. Ngosugumu. Nakibono wika kwaroreka rurucha abandi bagutara abandi bagusibye bintu. Iga kenenge nakyo gukora ibintu byao. Nano ni skuru nakyo kulika by the way. Skuru ngolika rumuntu. Umuntu? Yangu likwenda bakatare. Ngolika nda. Kai. Nandi nimete kwa chawa. Ngwika turabo. Angana makongo boli. Wanchu muligeria niko tukona gusangana Catherine aiga senka yabe kutoka ward ya Bugisero ase bunge ya Kitutu chache South county ne ya Kisii. Kumuligeria buyega tabuate magoro buya ali agutara magoro abira ali okero monta agutara ndo chikoligi na mako igwete ni gakulikera umunu kwegure aya kwanira baganda tagwetera gocha na bata aya kwane asubuagale kulende ninjenda se ground na barasi nyugo kwana muno kulende okorango boko ngumbora maiga ya tatu mwabo konyora accident oyole ko baligeria ebesa basangana na mamu mwabo yo kole bibarua chikonda elio kulenda abana bae batano na babere nega senko ngunande negetiro antu banga buna baiga bagwene to kwagubulindi bwibirengo byigoro onyandiri kunyalikana kulende Catherine na baliga iga okore rukire gento ase karanste Waigongo chale gontebia kartu chukwira na kurwa sentunde ya kabere ngana ki nonye ne haja enene gose haja nke na kiago kora ibona mangana makongo abantu bali no Oborema bagendete gwitira ninche amonaya to baligerere torenga na kibago konywa nonye nenyi byombe biro muchinde kuboli Catherine nga ere naso iri asekiomba sengencho chibasanchiro chibikira nsemo cy'abantu bali no Oborema bago konyeka kurwa se serikali enene gwitira se serikali ye county na rajo omwana Catherine agwetera wate miaka 17 oisira kwa bomonto monene bado ne teenager naro yitoganda to gusanga nere igwe karokora lenkwane ko machikumusiriri yakeiga nabo kumanyanga no mwana moke utaramanya kueresera asenchira yubikirano kigima utobese gusuka eye nero Ndizi TV umurubiryo Nayaeteire ukwira natore asegekeke kiribusyo Ndizi TV Ubwansu bw'Gusii. Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chibirika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chukisi, asinyumba ya Gusii Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imiyumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine.
we are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis. Boigo mbugwato bokorera bunde buna general consultation okolengwa as a laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonke. So na kito karo montaji to bisi to make sure nga twa device nutritionally nga kya kwerena nga kya guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera to kurwa conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids andi twamonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and in Tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and in Tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Bia mono mwanchu muligereria oliogendete kubwati murobulio Nayaeteire aiga kurwa sigeta seni kya Ndizi TV karongo kwana kurwa senka yabo Catherine kwambuka oyuru mwana ule Oborema ibuli tuboigo tali kwanja kwa iburu boigo gustali kwanja kwa yabe bunaliga nere na bwate ndoto kero kende na ende ndoto yunega nderete bale mambo ligutanga bale mambo anako bagitango Catherine bale mambo bwate gitango boli ndio tete cha kwa by the way tete cha kwa church umana chibina ase kinge ko inspire na wanta gitego de kina kekerengere dikane tukuruka kwarorera mangana kwenda boborora ngwisi kona cheki na guchena oh that is good nandi ndoto yawe na begwikira na Catherine abokonyi bwari gutuka uendelee na masomo kagicha tu tatigiru njiranga chibesa chiabulire na mangu gwitira buno mwana musubati challenges nchire chiechi ogwitira gwika bono iga abalindo mwanchu muligereria baadaye karutuko na ukwana na Catherine baadaye ninchi korangeli mamu mwabo oli mubugoreti bugima bwa yasingencho nera komokorera keregento atotai no mungi no moibori ega sina kikore ndo mwana uri Oborema ayumba baadaye nkonyorande chinsa nyorero mungi na mama mwabo Catherine nera ratokwanira ke kurinde arali ali ugwetera challenges nchire chibiri gusaisato ne condition ya Catherine challenge ngo iterara ni chinyingi muna bano kongirecho ngabiro mujanda nandi chicho bano chanki chiri chinyi bana na mama na bara teredia nyaru mingi igo goika na tambere ero chimataki igo na tambaki igo neva no mbutuko igo no muchando kuyiro no nyicho nandi challenge ende Catherine ono nandi guikanyi mo kyanyiransi ndubati bafere ngiya guikabe kekerobo amagonsi agusibi igoma almost mama na bakorera kirigento Catherine singenjo ninte tugukwana na maumino sense moyende ngwate bano maite gochora na gwata ukondigeri na ndonchore igono gwate kewa nimbwate ngochitole korora baadaye Paula siji challenge echo nabo oteiwe buya buno mwana wate umunyaruko wate 17 years akorera kirigento na mamu abo kanga nayo gokorera mamu mino kurinde tali wanja kwao ayo sintoma itenga anaye chinga ki Catherine ngikiriuraga ni omurigeri on Ndizi TV agokorera kero kende naro genda tukugwati mu rubuli uyoiga njagi ningote yumo abantu baminto yo batokugani ko wangani banko ni school kwa kanira na ni school fees juno ne kada na kare ti primary na ti kare ti chibesa tutakaniki arafu bangi wanje batwa gajira no ni nyumbengi yege bate bafu nicho
enyombe bwate bafu necho no taka kwenda butuko no minuta na guchandika gusoka isiko atereri naye bune mbure kari gutuga onyore nyombe ebwate echo ne bafu okuna kwokugani kwao mbia mono nyasaye nanje bali bakuligiria moroberio naba Gusii andi mbabwata mayanda na mabira ndoto yako utafanikisha no gusaba kwao ukagerete nga bakonyorire ngoteba ngambia mono tiga bono ndangeri mamina sengecho nararire emotions cia kubwatire Catherine na mamino nerarante bia mange egera tumanye gukora umurobero ngambia mono na ende nyasaye na wanjete asante mbia mono sana mama Catherine asante twagambire na Catherine magotebiria mange na ibole tuigo challenges ya gwetera buno mwana munyaruka bunaganite kobo mo charge sumana chibi na subugima bwae na mutebire nyasaye naro na ndi ndoto yana bego ikirana bona singe ntatebira mange akonya gotebanga mama nero gokoriki mama nero gokora kiria na buganga mbiya nkoreta iga egerora totebi make na yubuguriti umusigoye na yokorora kirigindu ki iguru y'umwana Catherine na bukora totebia kenga esabali yo kulinda umwana uri no Oborema na kiabeire makonki ali ogwetera na inde na kyo kunyara kulinda n'abana bamwabo. Asante sana yoyo muntu Sara so wikingi yitega ninje bamwe mwabo Catherine amaene iliyetari ane nesta kiru no mugako ne John Chabera ilinde na Albert yabatisire na menyere no bwo mwana yo ne Catherine koruri tuko na manyorete imyaka yansi 17 ikiri challenges ngitere tine chinyinge ge kogera murochi ga kino mwamuroririga magokota bwati maguru tayo nabari kuri ni nyasaka mutongero wangoboro bushapu buri wono challenges mwana yo nabwate tini kwenyara bunandiga nantebire ne chikondo guita na mahene ndi na mahene na bokoro na chingo kora konya rindi mwana uyu na abamwe abombaro tediere gwikambwate nimbota bana saba bari skuru na mono mwana naro korete form 4 kaki iskari egakogera bono iguru ye yo ni betayo umuga kone chinga kiarenge gasi Nairobi na nero assist abana nanje kana kobera isikuga gangana nkona kulinda mwana uyu Catherine unali kabire yega bono mwana mumuru mwabona aroro okuruku Wilfred Ndieki kaki nko batebisara amana abaninto umumuro uyu mitonero nkonyira kari uri mwana uyu skuru ere gukibogere ikurugu nyaburu alikindi umwana no akoreta ku 8 twasira guri muboro bokomu amane poka chiba sionse ngakobe stebi umbe ege kogere kemuga kona gwete ono ngarongo bwimo bwanko ngira bana batete basome na kinde ngokora bono gwikatianya ndega kindi kino ni chiba stebi umbe egere na sister ya bana ba numwana unena agendrete skuru imate ondi kiyo mtaka na ngonya sako nyara neno chine na bwate familia yaye gaki ama enepi unanya sa oli moyo na atemira senkonyara chikondi chikuchia na atemira senkonyara mwana uyu mtonero kumbwatisi kule ndi munabono mwana ubuna kuna gukina murocho gokongomboro kogera chinga kyango mwana moke na buna ari kumugobori ina kamure no town social therapy gali una gokorwa bisaisi ikachika kira singe chibondo yubo mibwa abana bande mbale ngoro ikekirone kiritega buna gite skuru na ya tu wheelchair one wheelchair nere yatakire agure ruya renge nere ku switch bu atatenda singe nere to chibono vero manene bone gerengera to chinga kinyororo asinge chibure meru egasinya bono no butukire tunatukire tiga gakingo saba Sara kimwe kire senke yitoiga gakina batasamaji bali baturigireti no mwana yonega gakenye kunyarikana nyasa korenjera batu assistia ko gerando to mwana yare koruri tangani bona gotebani mama njite tembo muchachi bona muti mwana ona nyasa naro nyasa uri ugutungite buna gutungite iga na ndi buna kubigite moyo iga na ndi nona afya ngotema turi twaranga ngakitoko mubeka tachi gutura stress ire goro mono gaki abaminto nakingota no simbarati mugavano ito gaki senator yetu Momo Richard na donya umongina gaki nabaminto mwensi na batazamaji moteme konkonyo mwana uyu egekogera no nubugima bwaya se konyera no nke barati metu se na wikire ko batebi n'cyando nero
nero gekogera bonekere gusimburi gatwite nabo ngoranga nabo ndateresa nere gekogera no mugito gaki na mugito plastic nene ubugimo gito bokongo gaki ngusaba gaki none nyomba yo kamuroje muri gireti gekogera njira te yo ndaimokirire gore gekogera none kwagacha na singi kwagacha gekogera abana bari bari cisukuru bategitoborendi no mwana mono bunoyo stress nero rakirinde musanya sai gaki munyare gonkonya gaki ne tuka ne chwe to kiruke ko cemented ka ko irune ne wiri chayaye gusi atobera raisi yake gaki sara na bonda so kukire gon wikirego kogera nimbwata mayenda manna sumwana yo nakine tini ko rusinya sama gose ga kogera sai kana mongete na manyete na bati so na nditali yarwe ko remalete tali ere bantu na bangi ebyo mbebi bya bantu bari no bale magwatemere kora ichaicholia ngonyara konyora bali kindi tinda ichulia kora ngolunde ngebale mavu byombe mpiro babwate byabwe sako tinda esenyi ntabwatiri baga na ikirento yegaki no mwako nabuna gwete kurwe koroba nayo bugutenge familia yego pole sana mongina asugwetera yons kuri ntumatenga ya sana ali nekirenga tona gukumimono igentukere kenene obugima arware nande kariga naliye muchandoko ngakigokora nonye korororo mugusio igure no muntu umuya bagusinkuligereri barumurubulyo Nayaeteire ani babwate nkoro yo gokonya ntori no kwigena ngakaro barayo ligereria mbakunwe bakonya sibakunyara ende mbuya mona so gusanga nensingima na korokyo metandu bande bakubisa abana antu bande bakubisa kange tuacha otusia otokaninga mwana takoletiki taiyo talibu lakini ikine korugie turu ne chinga ono tokota banga mbiya mono sana nyasaye na chanche onyore obokonya se asibokunyarikana Watebiri mugavana Paul Simbarati, watebiri Richard Mumonyong kama senator, watebiri na Donya Doris Toto, na intu tokoromukia anyora manganaya. Tokoromukia anyora manganaya, egere ali atobokonyi bwaya, bunabaraye, kiagera baraye tokubachora, banyaleko bago tokonya. Nanyo no momsi bwenseme Vincent Buga. I believe nganero kubagambira igabugisero ward. Nera ntokore omuki amanganaya muikere. Arolenga abantu baye kuri wodi ya emba chandegete mpaka netyo gokonya mbia mono sana na inde torosa kukorwa mwana Catherine ande ndoto eba kikirane nanta inganguri gari ne no munu omuntu akolikera nonye osawa nonye drawing igaguko draw bunore ai buno minete tukismart yabugo bakakorosa to gwakangambia mana karongolirie producer ya ne Metusela amo nomo nterebo itokoro kwa nere makobati Joseph bakonta inga chinsa chia mochiriko era kolinde tutara akora kigima ayebuno mungina nkiora atebya bangina bali bande babwate abana buna Catherine abande bakubisa abande bakweta moyo ayengieke kiego ko bokikira lituko kwaligiri umwana oyo wa Catherine andogendrete kumulindo tali ko moyo abasemi bunta to abangina bali bande nabarabo use mbasoki abana babo abangina baminto gaki asimwabita Kenya yonsi ngima gaki ntobeka abana nyomba to babisororo igekogera abana bunabaiga mbabwate talents tukitwabisa bono mwana one Catherine nkumwego kerinde mono asengenjo gwetero mwana oyone bono ndina mubisa amaene pi mwanya bantu tiamba tebi onye mubisa gaki sara ngwikari ngenke ya kware kware gaki nya saone na tebire nga so gwanje koina bangina aba mubwata abana buno Catherine oyone gaki mubika abana nyomba mubasekirora basoki siko banyoro bokonye ndiya mono sa ngandole kanisa mwongera ngochinde kanisa Catholic eno mu Catholic no le kyambikia mama mu Catholic ikonde kwaya bana bocha barasanganka bana kwaya ngocha bale tugutara tubusaigo igonge nganene abana baibuli bali bwata abana baibwire no Oborema babasoki siko chi talent chi abana chimanyekane mono neba egeka wiko mano yacho kanyoro bokonyi wiko mano yo ekurende ya eke wakia egeche kororekana anda mu happy nga Catherine atete ko muna chibina atakuwa katika jina la Yesu. Tutashirikiana tolengana ki amangana ya wikira barai baito niki amangana ya wikira ba Kenya no mbali bali siku yense ya Kenya mbaro bara America mbaro bara Canada mbaro bara Australia ntoteme sana amangana ya baikire buno Gusii tokonye omugusio minto kera akolera
bagotana konyo uyu mina kera korete kie ekera roche nekera chandigete ntuganya tunya kugende mechango baadaye ekero umuntu atagete bokonyi tairie igo mongina usabira bokonyi umwana Catherine usabira bokonyi nonda se ground enka yabo negerense teli kwenyara buya igo bono koboko kwao nokoboko kwane tobakonya namba esiminere gabwa se TV aiko na gwetana nabo gwake simieyo mokwane nere kugwanja nabo gotara mbaka gaiga ase bogisero ward otare ochorole amateyeiga mbia mana sana moncho muligereria karongwa koligereria biro byane byairire tigana nde tokore iga sumurubiri kubwatia nde litukore Jumaine ense moya magoroba okorukwa Nayaeteire nyo kubwata muchanda makonguga netigusanga no monto ndangerie osange na inche egere tororengana kitogo suguma obugima obobokong ikachinga kichinde naende nchini gongoro kwa Sara Nyarangi ontita ande botambe nigo bagoteba koramaya ogende